Omuya Nyasaye mbiyamo nasemo gasobono bonekera togochikoirera etaring'ana riao twasabira obo omotang'ani naende otworokere rionsi ntokwana ayara ayaito tokwana ayao erieta riao ribakwe nakwo ogosaba gwaito ase obuya bwa Kristo motooria oito. Amen. Abana mbiyamore mugano nore nyanchete korateiya abana alo gose bono bana mbaiya antige goteba omugano abana alo abana barenge batatu abana aba batatu bakaimuka bagatebigwa bagenda esukuru n'abaibori abana aba bakanga pi bakwenda baike emeteime bakwenda na esukuru bagochi basoa emeteime barika bemakeria bairera abaibori bagokanga abana mbare esukuru lakini abaibori abankona kobatebi barenge na bana bane soma mucha gwekonya chinga kichire mutwe abana aba bakanga pi bono bakababa enenu bono egachika bepati embe abana abaiga abaibori abagakwa bagatiga abana aba barigo abana aba bakamanya koba bataka bakaonie bintu biri babwate bagakura bakaonie megondo bagakura bono bakamanya koba abataka bo mwisho bono ekere bara abataka babigete cyanga amachanchabe bagateba ninki bono tokwere enchara tigatogende torigie emeremo gochimoineye tokonyora emeremo nabego tokonya tonyore chibesa tonyore endagira tokori bachikogenda omochibu omonto twachira nenda igo twachire moto egasi bateba ng'antuga ekereto aba omonto otagete emeremo igo tokomo omonto ogokwana egesongo n'ekiswahili mokorenga abana bambasomete mbasomete bachikogenda asande batebigubo bachikogenda asande batebigubo bono egento kiabete gekone bono bagacha bagateba ninga nkibono togochandikira esukuru nererogora tigatogenda ororo tukwane toigwa abana buna bagokwana egesongo tubwatere egesongo omwana omotang'ani akagenda iri omwana oriaika akanyora abana bagotiria abana moikora chiase esukuru bagochiesa bagotumana we three igona ki ntu batatu omwana oria agacha agatebia abamwabo namanyire egesongo kwekwanengo we three bas oyo kabira akagenda mambi era akanyora abana bakukwana egesongo bagoteba because of money nera akabwatire egesongo ekyo oyo gatatu nera akagenda nera akanyora abana bagoteba we don't care abana bakamanya egesongo lakini egesongo batamanyitie ng'encho yaye bono bakashaka gotara omotang'ani abegete amaboko muko bono maetekera abantu bamanyite egesongo buna bakwerora oyo omotang'ani agochaka we three oyo kabere because of money oyo gatatu we don't care bakanyore kurusa yani bakanyora omonto okwete inchera bagatene nororo bamurigerereti akaige kurusa egache gatene obunaka omosikari agaikane notipuku agansa kolika akabori who killed this person ingoite to omonto oyo orio omotang'ani agateba we three bas mosikari akalikanse akamenya kobori why akaborio kabera agateba because of money nera akalikanse aya omosikari akamenya goteba iga bono mukoirwa mubesibwe echera mugambi gwekina kyo goito omonto orio gatata agateba we don't care abana abo bakairwa echera batamanyitie kibakora ki bairwa echera ngimokorenga giagasare getesa abana aba ase ng'encho yogotasoma abana aba rero tigamba taiyo omogano nkyo gotwegeri abaibori be sacrifice bakorire omokia kubaire esukuru na inukora omokia esukuru tagochiesane obogima buno ogochiesane obogima gochimutungu chikobabura obobe ekiagerekera gosoma Isaya yemefungo 19 egotebanga komora igwere imori amaya yense komora igwere mori gentoki amaya yense iga abana moigwera abaibori baino motige obwenenu abana bande no bara bagoche kanisa batebanga inu abana aigwera abaibori baina asoma nene lakini omoibori gakogotoma ninche kwanyora
abande no bara abaibye chichwene bakoibera abana bande chipensiri abande no bara bakoibye sukari abande chingeni korwe suguri ekeriero kikia yekirwe mwana ko tiyo manya gutinyo muntu kabisa ingori okana pi bona abana ntaite mombu ati kurumaega ekitabu ngere nyanje teko basomera Proverbs chapter 1 verse 8 lakini moko mbu ati kurumaega ntaite mokwane mpaka enchara yabalietesire omwana one kai mbaya omwana one igwera morokereria iso na to basa guchaya ayo nyoka kuguchika omwana one igwera morokereria iso na to basa guchaya ayo nyoka kuguchika Nyasaye tigabasenie asobye bwa Kristo mutoritu amen bona tigatoche pe topic yeri tukoria rero topic yeri tukoria rero igo yari gukwanira nga people with special needs whatever a ministry with time has come bona twabori inki nga a ministry with time has come nenga kiya ito yakoreki yaikire nantu abantu babwato obolema baru nyumba na barabu basoke na mbeye monki bago enkie ministry enkie gochera igo yachire egera abantu abaiga baru nyumba batike kuna kwerera batike kuna goteba ngamba bwato obolema basoke isiku na barabu banse gukora ebintu buna abandi bagokora igo nga engaki yaikire abantu aba babwenete kurusi gunyumba nande tali kurusi gunyumba gwoka bairwe skuru basomi gubuna bantoki buna abandi nagoka sana abandi bateba bachire skuru baetire oyo mintote bana ntika somete nagoka sana na inje kiagera nona somete tika ya disability ya balemafu ababa physical nere gago someria blind igonga ninyeroche no twasinye ineiga igombia mono igonge ngaki yaikire abantu bakurusi gororo bairwe skuru engaki yaikire abantu aba batali kubisu nyomba omuntu abise to omuntu bwato obolema nyomba agoteba nga bono iyo ngomosokia abantu nkondorera barubosoku gosengo soka guchisiko abantu bandore nkorora barubosoku nkororando obosoku igonga abantu barusi gunyomba inki yakogera engaki yaikire a ministry with time has come engaki yabo yaikire erinde bamanyenga na barabuo nabo bakomenya buna muntu onde bwensi okuragira buno onde bwensi ogokora emirimo buno onde bwensi ogokora ebintu buno onde bwensi agokora biri bikogera ensenya ariko bagekoenderera bigokora uchumi yagenderera tali engaki togo ikaransa ya ogo ikaransa bono twakorereki tuangire engaki yaito yaikire tumanyenga ntobwenerete kunyara komato komenya buna abandi babwenete kunyara ko bakomenya buna bono ngonyorura abantu basiekerete abantu nyumba babwato obolema muntu abasiekerete kabisa nkaenda kurandigo chikenyenya alimo choge bono lina akorire gotera omo swati ondo okorera sana olenge madam bona akamenya gocha sende akamenya kobolina bono nakiwa akoreta yo gotera paka kwarandi nkamuboli ase kingese na nje no muntu buna kawaida ani kumbe gabegete omwana nyumba asiekere tororo omwana oyo ekone lyabegete karaya akayebeka omo na amache no akobeka echabu ekone lyabegete ndagera ere bakubuka mambia bagende gas nande bachikoirana bona agachakojora nga kumbe abana baigana abengenjo bakorepeki bali igo nambeyemo tiga abana abaiga bamanye gusaba ibori baito gusaba ntoto manye iga ekero monta bwato bolema bwakirenchera igo kangatalinga igo takunyara ya mweli baganere ebintu biri babantu bagokora nera nyare ko bagakora kagokora muire school asome nande gasomire tigae gwegas una bono che mbabwate rights yoko ewe meremase chi factory chi company chi office ao e percentage nere e serikali erwete abantu babwato balema bugwenete kunyara koba bakoewa lakini asengencho binte bimbyana kwegerigwa nabotokirete igo ebintu byacha byaeta byagenda
abantu abamba bwenete kwegeriwa barusigu nyomba. Why? To be involved in every activities carried under the planet. Yani babe involved. Yani nabarabu babekera niwe. Limongo kole emirimo. Nabarabu banyareko bago kole emirimo. Unabona nkuratenda abantu na inyanjete mintalia. Ekere nkorora abantu bamura minto bakora egento. Nje nkuganya bakora nje nakora times 2. Ekere mbaba sawote baninde marete. Ogutaka gukora yani egere yani ogotebi Nyasaye nga chinguru nkore egento buna abandi bari gocha gukora. Lakini abantu bande bagerira balemafu omuntu abwato obolema nande ogachinyumba kali gosoka nande chinguru cha mwerera kwanyora nware gagu. Nakieko gera tutagita balemafu baito basoke kuna go associate n'abantu kuna kugamba gukora ebintu buna abantu bande bakora igakonyora gwatwarire erthi nande kwanyora gwatwarire chinguru cyo gukora emirimo. Igo mbagwenete kunyara koba bako bekwase ebintu bunebi mogo twara ekenyoro ekeombe giekenyoro gosene kiamabe beka balemafu metakoba isoso yani takoba bekensemo nga barabumba kore piki mbaisaini babeko ekomiti chie sukuru babeko chikanisa babeko na kieko gera aba adventista baroche nga department yebo egere abantaba na barabu omuntu abekwe okubatetea na kieko gera twachari tukoria rero asenge nchiogo cha kusomia amangana ya iganga abantu amba bwenete kunyara koba bakonyorirwa abantu aba bamanyunga te are important in the society village families yani abantu aba barorunga na barabuna abenge ncho bare ase family ase kenyoro ase nka abantu bago chigokore gento batiga bare mafukando mogo chigokora chinyangi mwamanya batena nyangi chiapa bete sana lakini ngichembo liye nyangi eyunga mwariganetio muntu bwato bolema na mbatoke dimati abalemafu abaminto mura mwana koegwe kadi ye nyangi mwana koegwa abantu bamanya batena nyangi eri apa mbete na Yesu otebete na gukwarigania abageni ariga tobasa kwarigani bali abanyanda boka arigani na machara nebirema nemeuko n'abantu bali batari kwenyara egere nando oseseni we tatebe pebo lakini bona ntuto gokore mejega twabe kukando kirege ento kando abantu abamba bwenete oyeguri bagana barabuo banyuomwe ose banyuome ekyagara mwanya abantu bale mbabwenete koeguri baga baini eliti yani baegwe emegondo lya abantu bakubageru na chietalia asenali na chiete gusi tukanyora omulemafu akounererwa obolemo sana omulemafu oyo garenge taoni ariko nakoye guchibesa iga agachaka nyuma omukungu taoni omong'aini omukungu oyo bakorire biasara bakorire banyorire chibesa ng'ati gaendeka achikwagacha riria aikireka bamura bamwe bakanyora abatiranete obolemo bwonsi ngo batebia are ensukere sikwanere nkinahe gwacha gokora Luisa inokona gotoboria marimo yenda taoni obero lakini tukaenda ase serikali ekaenda ikamwatira obori menusu bono tago chaya abantu aba bilionye moko egwe ebinto egumbire ikwo ekiagera na barabu ninki n'abantu moko batiga egento kende their time has come elinde bamanyenga bamwanche Yesu buno motori bw'obugima bwabo mwache kanisa mwamanya kubatiga nyumba mwamanya kunyagotebe bitamiro ng'akinga Nyasaye naroche buna nore marete yaya Nyasaye gakoira amaguru tokubwata oyo mino tabwatia amaguru omoreta ase kanisa nera iguringana ekiagera nere buna areiga anche buna ndeiga no munyabibende ningane ti Yesu erindanya areko bakago nkonya asobogimo ningane ti Yesu anche nchobogima ekiagera nanche nkinde nanche mwanya bantu bono mwamanya gotiga abantu bali babwato obolema mwabatigire nkaaria inu mwamanya goche kanisa no mwagotera kabisa na tembea na Yesu tembea na Yesu ugatige tabale mafu alika yaya barete
Nyasaye ugotigire koba moyo erinde obakorere obarete na barabu baigulingana chingaki cheto chiaikire chiogokora emirimo ya Nyasaye ready to do what is work. Chingaki cheto chiaikire chiabantu bali babwata oborema na inu ntue siereria toimoke turandie enchiri ya Nyasaye. Haleluya. Omaete nkole yando moyo sana. Iro kabuna bono nche ekerona chagete kurangirigwa igo nari kurangirigwa na inchu nayo against kwaya nachigotera kero kende nagenda nanyora bageni mbayo nabwatire gipindi pake crusade yaera bono nkanarugo nande ngwakira abarai baito be conference ngakie ina chagete burandia yo bale gocha paka kabangakira nyamunyamu ngayore nasigete bacha nerori bangira nachikorandi nomanyete nga ekwayeye muna nachagete igona alienete Nyasaye nga ekwayeye ngo chaka yane ya nyumba Nyasaye ntagete kurandia nkurandia ngigole chikanisa chietane tino M25 gochimoino Nyasaye nkonyire na igole kanisa ali West Pokot esabat school na igole te sabat school gochimotaragon nande na chiete nga kierie chisegi abantu bagachigoteba nkwendole kwenye nyumutu ngateba tiganyenywe nchene kerema ngukombori magoro timbu ati ereta gosoka go itekerema nkagenda one bintu byane kapisa nkabeke nchiri nkarandia omotie nyumugima abantu bakominyokania bakomonyerana bagukwana indabori abantu na iyo barangite bamanya goteba yaya ebagoteba nga onye mbagotoleka bono ngakite yo baratoleka nanje naanza kurandia nchiri mono nande ngote Nyasaye nantete kurandia uno olio gochigo kumambi tendi gochikobo igo chinga kicheito chaikire cho gokora gentoki cho kore mirimo na kiekogera nabatebia Nyasaye onkonyire na achire paka Samburu na igore sabato wasa koruku nkoroto na Embu na sande ninki yekogera togo korabo egere tonyora abantu abana barabwo omonto ogendo chiko nyorana omonto ole mare tokurandi nere gari mare tote bana konye ngwe siereria ngomuro minto yo kurandia nero chire ready to read God's word and meditate upon it yani babe ange osomalinga na lya Nyasaye na kulimenyera osebana mokate na ntunto tagetinga na lya Nyasaye ndolinga neti mono ekiagera nantu nabanya bibeto korteki nabanya bibetore ready to preach the gospel to the whole world tobe yange kurandie nchiri asense yons Mathayo 28 verse 19 to 20 unabona mangana ito ye kambia manana agotebanga reach out the world I will go with the everlasting gospel mwaro rebintebune binebi aina aramangana abantu babwato oborema baganeirie bono amangana ito twasoma igaru ase gitabu gya Isaya 35 ekefungo kya 5 ne gya 6 bono amangana ita manene togo chikwegera ntagete kominyoka mbio mbae types of disabilities na ande mbate challenges bagotera alafu ndo ronkole engane nene togo chikwegera amangana itago chikorwa segitabu kya John chapter 9 yengima ayoko endosome lakini iyonko yemangura ase ekeregeke sengenchiye chingaki enambe yemo usindi ngokole tebive akenege ntaba aboro kigubali kuna kobori aboro kigubaka na kobori Yesu bono Yesu omuntu yore omulemafu omuntu yore omuko omuntu yore lichara omuntu yore kerema omuntu yore omuntu yore obwengera bono nero kole tebive gusira abayiboli baye Yesu akabatebya inki yako era bakobori amangana yo usinidi ngokole tebive ekegera akaiburuga ekina kiagenta abantu bakobori chingaki cyabono muntu ago chikorora kole kerema pansa kuna kolengereria abande bateba igarogetwe abande bateba igaitetwe abande bateba kero kenda abayiboli baye baibete bakaragererwa abande bateba
kero kende abaibuli baye basekerereta abande bateba kero kende n'ororeria unabona maekase ni oyo na no mulema rware na ando ise kwenda alimo iringa ogweta iga nkonyororo mulema afu ikaranstari oli nere nkase ni ane mama na mamumu abona abamonere nere bono mulemaru na inche no mulemaru bonekera abantu bakuligirira bachakanga ubi enyombe ye n'ororeri rwaki rukarebo roragereiri bono no abantu bali kuna kweboria amaswali bana kwebori usindi ngokorete bibe abantu abo bakaiburwa amachara ngokorete bibe sisto chira chinyimbo ngokorete bibe nkwagura buna nkwagura iga ngokorete bibe morini ogochi okwenda bunoreigo ngokorete bibe oromo ukobunoreigo na baibuli bawo nayo mwenyene ngiye kogera amaswali aya ari kuna gocha amaswali aya gari kuna gocha ikiagera abantu aba igo bamanyete nga ekero muntaro kerema ekero muntaro muko ekero muntaro richara ekero muntabu atobulema bwa kirenjera igaragereirie no bamaete nga muntu itabwati gentoki tabwati bogima umuntu asome gitabu kya Balawi 2 efungo 16 mpaka 24 mangana inu agotoka Abalawi ekere Musa agoteba nga agotebya abantu nga Nyasaye otebire abantu bali babwato balema bwakirenchera mbabasa goika kondwera nche Nyasaye ebingwanso kurende babere libaga lyayo ba ebingwanso biri bikurwego banyare ko bakuri bono barabu bakabwatira nga una Nyasaye kanire sengencho bare birema bare meuko bara magata batari kwenyara nga bono bakoroteki ebaragereirie nakia kogera noena n'abantu bali bari kurukunga abafarisayo bari kuna gopinga Yesu kera kuweni magata kuweni meuko banyara ko babakuna komo opose osekona kumupinga nga ngiwakoleraya bone kero bakuna koboligo Yesu akabatebya yaya abantu abaiga kali ngo bakorete bibe ikagera bakaiburwa bari gentoki bari birema ose bakaiburwa bari gentoki bari meuko igo babeire igo erinde merimo ya Nyasaye koreki erorekane haleluya amen bono ryorio Yesu ari gocha anyora abantu bonsimba bwate amagoro birema mbiyo meuko teyo machara tayo ingare gocha kugweni tumanye nga Yesu ngo weni ari onde na arengo ari gocha kugweni inga igo torororo erinde merimo ya Nyasaye koreki erorekane egera tumanye nga Yesu nabwato okobua ukugweni gentoki ebirema Yesu nabwato okobua ukugweni emeuko Yesu nabwato okobua ukugweni amachara haleluya amen aina arotomanyete igo ng'abantu aba igo bari kurigererwa igo bari abantu batari kwenyara nagose abantu baragereirie Yesu akarwo akabaruseria ebirengererie ebye bibe twese kurigereria omuntu kurukwa Musa ariko bamoyo igo twari kumubeke ese department yaito ya people with special needs ose people with possibilities naziki Musa mwenyene ngo tuturarenge na maete gukwana igarenge stamara arenge kunyara ko bakago tutura bono Nyasaye ngo ekere Musa agotebiguna Musa Exodus chapter 4 verse 10 to 11 ekere agotebiguna Musa ngo gotomando ogendo tebienya otebi Farao abantu bane mbaire mikanani Musa agorwo tebanga yaya njetingo nyara gukwana njetingo nyara njetingwe nyara lakini ngumuna Nyasaye kumuboli amaswali Nyasaye kumuboli ngorose tyo munwa mwanya abantu tali nche Nyasaye na rose tyo munwa omwanya abantu nane Nyasaye umanya kumuboli ngorose tyo mama tali nche Nyasaye nando umubolia ngorose tyo ngotongete metino ingotongete tai Nyasaye nano umanya koteba ngotongete omuntu korora bose gotarora tali nche Nyasaye igonga Nyasaye nero bwate gentoki ukubwa ko gotonga omuntu encherago koraki encheranchete igonga abantu bali mwanchete gona kwerera unabone kambi yaikire
pastor akona kubatebya tokoleke abantu bagana kwerera ntokonyara nane nabo kuna kubaigota konyara onye ne sadaka yikambi akira nyasambi yamono teba ngaki amatuku nale ngaro mwaka amatuku wale 365 tebi nyasanga kera lituko nale kubule mbeo ile ngana ale kubule yokonga omubaso osetika turaboli turacha practical ngere stimerio begete nyomba alia no tumekota kana tibesa amacha arura abekirwalia gwa kuno tumekota tumegeti chibesa endagerero no liota tumegeti chibesa ebinte bibere nyasato ile byonsi uransa gwakire nyasambi yamono nokole igoto bwene to gwakire nyasanaki imbi yamono encherore obo mutambe akire nyasanaki mbiyamono obo mwene akire nyasanaki mbiyamono obe kerema akire nyasanaki mbiyamono obo mutino akire nyasanaki mbiyamono pare bisyo kotera ngole twali kuratera alitikana count your blessings, name them one by. Yani barebi siye kema se kemo no kumyo buya bwango. Waya sai. Igonga ekero ora senseye tako na kuirana na. Bono. Types of disabilities. Ndobwate obale mawo. Obale mo botangani ndobwate abantu bakurukunga deaf. Abantu bakurukunga deaf. Osekisiwi. Abana abantu babwate omuchando asokoiwa abantu aba nambeyemo nabo bakoiwa rubare igo abantu mbare bali batali koigwa nabara iborwe ari omutino nanda abande mbali bakoiborwa bare buya lakini baikabanya orachari bakoraki bare mara batwara omuchando bwo gutaiwa abande mbare bagokorubo wetera asoborogi bande baborina nyamunyamu nakyo gokwana igo abantu mbali bakweroga ebintu chikorigererigo chinse abande bakore tugo asenge encho ya ignorance kwanyora ekero mukungu ari mulito akona kolikende gionse bibaga kolichindagira chingiya chikwaga cyo mubere bwo mwana kwanyora nga olire chindagira chimbe buna marua chisigara chia affect omwana oiboru kare gentoki karo mutino goso tali koigwa kero kende abande banyara koba bakokora yani ignorance yani encherende ngaki abande mbali bagokora mweneno unabona omogweka nonkorwa nimbwato omontoro mutino omusani one sana erega nyore tobo iganyore tobore mubo ekero mamu mwabanyu ometuka mubwate ali esa muirete na kibako muruka mumanyete ekerentane igaba sacha bali moko nyuma bakungu mubwata abana mwamanya goika mwa bachanda ngebirentane nyasaye ngo bakare biranya bono omwana oyo isaka na kumuita na atakora kende omuite po titukeri omwana oyo akarete amatemo kurwa esukuru akamateita ata rero nakiruchi nkobi nakora amatemo buya isaka nyore echuma yarenge ense chikoni akamwaka omutwe ogochogana omwana oyo bono tari koigu paka bono lakini nyasaye agakora ebikone omwana oyo agasomi guchi skuru echinchiro special schools abasongo bakamwancha mono bakamoira rero bamugoreire oboremo kitara ange chika gusenta titugo chimoino bono isa abana bali ari gwetogeria bali baye boronge bono bakunchinya sore amarua bono mbamokonye ti bono gakuna kokuga mune mwana korekerese se kokuga kuna kokuga uneri yarira magena bono nabare igo nakitogo tebanga kikwanyorira abana tago chanda abana onya kwanyomira omukungu obole no abana banche una kwali wancha bali bawo iga abande bakweroga banyoru bare igo abande ye na bwa bukisegi abantu ekabiraba nkitogwena etagokora nambe yemo banche bakolera maitachi ali bagokorwa onye ne school baire special schools
basome. Abantu aba batamanyeti gukwana, yani koigwa moko bagamba ebali sensitive waso kugambwa aba batali konyara gukwana nande baraba pindi bakogechigwa omugambe nabagucha agwake chindo togocha gutabubuka nkale nande asitayora mwire kiagera togochiko mugambie kiagera tabwati eruga gukwanira iga abantu aba banche mono nande keremu abanchire mubaire school abantu abana kitoko barenda ekere murase kanisa pastor unatuacha ake kanisa lero mubeke egento tokuruka sign language ase kanisa department ye chake na kiego chaka emokoreta abasubati bali abake n'abantu ababake bali muri kanisa alia muchake sign language muri gyo muntu ogosoma sign language morete mubasomie egere bagira chweti ekere bagira chwetiri no mwakonde bantu bagira chweti na kimoko bareta moreta abantu aba mubegeri sign language angabono mubabegeta igo nacherere tumbali natagete bache kuruka kamega singenjo nacherere tukubatebya angamba achaga angabaikara star monda ikara star angakona go translate unankora ndiga una go translate igo mubegeri sign language nande mubanche mono igo abantu aba banje nande basomye baechisemi nande bae chingaki nabarubu bakore kende yonse kerigeta keirase ekenyoro moko barorera mabira na akitago kora yuko na wechanda yaya baeri baga bakore ekiagera nyasaye nabanchete igo ngabanta nande to kubarama amaliota nali mo gotumeka ngaki na ngori otali koigwa ngori tali koigwa tebanga omonto omenyete no borema gugo taigwa lakini tali ogoteba ngaga ntukaria okumurama ngomutino utali koigwa wano mutino regaga kunyoma libaga okorokugo senjoni libaga okobori guna ngaimo ga choni yale na ngaimo ke kagaimo ko mutinare ngaimo ko mutinare yani bonere usenga imo ge keremare usenga imo ko mukale akitabu ati elieta lakini mwamanya ko tumeke language chembe mwamanya kuruo mwabagechi mbali gotaka igo ekere barorire nga mubagechete mbali ko banchapi mba ko banchapi moko bamaguta na machi lakini bononye mutegete obwanjani bakabena barabwo nande banje abantu bande mbali batali gukwana tokuruka nga dambu gose pupu abantu abana barabu nabo babweka inaba umucyande bakonyora no yomo nabarabu beka sign language unabona nche twansire kuroberia onyata ikorona yacha igombe kire department ye yase kanisa ase district ase station na ase conference ye ya Nyamira igonde secretary twarobeirie tutagete gocha kuriye kere kanisa to kumekishwanga department ye ya soiro abantu ababegeriwe ba sign language kai barabu yani no yani nubu na moreiga mwegeri sign language unabona ntake ko bakwani na hai na inu monkorereiga ibona abakwani egere na barabu begeriwe bamanye na barabu nkorandi bare nimbwatege kundi oruwembu togocha twarandi ekere twachire crusade munabona muturangirie crusade ya igo togocha abantu batano oyo mokoro kariko rero musongo arandie ekerema ndandie omuko arandie omonto korokunga oyo taigo kwana li mama arandie oyo tali koigwo motino arandi abantu barenga batano nanda se twachire crusade twatoriro roroiga tanto mbali konyegera pi mbaka twarusiri gwonero lyatoire itwachire go chiariga ri abantu bagochaka goseberekana nande mbali gokwana konyora abantu bakirite kri esengenjo bagokumina na abankorandi bale igo bachaka konyara ko bagokumi ige bintu bunebyo tobaligereri abantu bande mbarorro tochaite sana bakorokunga mentally handicapped abana abantu balia baratebunga wamepungukiwa na akili kidogo abantu aba mano bale sumbua sana naande abantu aba banje tekona gukwana naande mbabu ati musimamo akomanyora alia kwamanyora rogoro akominyoka mate kominyoka gochia abantu abana kibabwene ta gokoreru
abantu aba bali type ubere ndobwate type yemo ebwato omuntu omonene nandi ndobwate type ende ebwato omuntu omusinini nintaleta chibicha kyabo litwa chete kambi Mombasa yabalemafu mbare ngo babwato omuntu nga ninkundie nandi nkundie nene lakini oko anga kamwana kanga naiga abwate miaka 63 lakini anga naiga okaka n'omuntu obwate miaka 8 7 6 abantu aba banje tekoga mbali gosoma mono nando konyora amatako na goiteka kurumono amatako na goiteka kurumono abantu abangi tobwenete ko bakolera nambe yemo tubanje namba akabere tubaye chindagira chingiya bantambo bwenete ko enyama mwamanya konyora gosene nyangi mubwate umonte kabiro yo manya gocha lichara kwamanya kumwewe bena kuchisukuni mago kwa mwenya mengana iga diri kwa matai yabe bali momono ekyagere nyameri ego chikomento bo bali mwamanya gochaka ngalero chiponga point chobo bali mo chakoraki ekyatira kone nyama mwakoraki ne nyama mwaba bali mbatake iri kuli nyama pi bali motagete mo ba green vegetables chinyinge na matunda ebintu biri bigwanza una chisoda una drinking chocolates una mabere bantu bali mbabwene tiko koraki mbabwene tiko ewa lakini kwanyora na bimo koraki na bimo ko ba nonye nyumba abakungu aba nabasaja yenda ora likwa gorire nyama gusina amasekurwe amatumbo iga kwa gorire kurwe chiro ye ng'ombe goita muragere kabisa wiki imo goita na bobe pakenya meyere kurundamo mumanya ko bano morembe Kilioko lina kiokoba genda bano mwana bwe sukuru kila maambi kangumu anakangumu bogotemo mwana oyo osinyire pi ya tali omwana asinya kilioko mwana kiyeko mokoraba obamma bona ayoroche anakakangumu kero kende gokonyora nali chinguru nkuragirare mobo kombe genda mugondo mulemikomo lakini moko le masi kende getayo rato muruta chibando igoro atogole chibando kago chigocha mutena ndoche kwale mirago korenga nalemire lakini atogole te chibando agakuru abantu abango somi gubare nekibako menya Mombasa alia twanyorete basomirie amanyete na ekebuyulita 20 kunankoleta amacherimo nkoegwe pound na ndonye ne pound bunche pound omwe to mwabibiti akogoita to mwe miyanga na mabera kwa morora akogoita erega bundisire nga pound ekerena retire limo gakoleta limo kwa mwe pound oyebeka muko ogokolera iga nande gakoleta kabere kwa mwe pound ogokolera iga na batagete lakini bono mwono twabatigire bakona gutaratara bakona guta umuntu agotebana na bono gaki nje gusindagiririe inki na nje bono gaki umwana mbwa tutari okona goitera chindende lichara yaya tari ichara umongi no yomo bakungu abana na homokale bikone kibakona gotore chaiga crusade na renge ngotara fi station ngonyora ngoete chai meigo mate munangweta obuya bwana mbwate nabo ngoeta mutando ochi lakini nyiwete kimoko gamba nakakinya sare gwanja omwana olimbwa atole lichara nkona kosokisi kona ira ni nyumba ali gwanja kunya sandera mabira akwe atimoke oyino mokungu okwana okuibora nyasaga achaka igugusaba kwayo omwana oli agabu matukabira agachaka kulirana kaki omwana oli alenge security yana ninki jahani buna kwete iganka mutindeka na ibeirwe ebintu ko nyumba byaelire ani kumbe liyo mwana oli nale gosokisi kalia igarenge gentoki security igo monto tayole bwe otali bwengenjo nebanga noyo banje nande bakolera amaya baire skuru cyabo nje bakikuru ku special needs abantu bande tobwate mbali bako ku blind n'abantu batali korora abantu aba bwate cyanga moto sana ikiagera amaiso narokere gento parobwo nande barabira nani sana abira nani abale mafu abatole malete ngoira na natole lakini
abantu batangaine kwiranana n'abantu bali bakoro kweme emetino n'abantu bakubwatia n'abantu bali batabwatia amaiso robuna bakwiranana nanda abantu aba barabachege ekero taikwenda na barabwo bakwange bakogochori bunore unabone engakitware tika tware gosoma chirori chigacha chitoire show Nairobi etware kobogorigwa onye nabare mafu ba primary babogoriguna n'abantu bali bemeuko ba primary nantu ya secondary twabogoriguna bameuko bali be secondary bona ekero torine terori umone mafu yani oyo muka kamenya gotaka ngakoro na pa nasuka kuchiago ngamurta tangioko mbona unanipiga sasa unanifanyia kahuka mmejikunja hivi ndio naniletea hapa nchenkarra yali bagankoro anese gina bantaba tiangende kona ngoleki mbero nchenkabera gochie kona bagachaka na nande bakurwana abale mafunjiko bakani nuko chikimubwata amaiso mutagugira nga wakutna tukotika atuonitika nga ikobono naba bago cholinga ikobaletika lakini imbaro chika abai mbaro chitika nande bamanya goteba sisi tunaenda show kutazama lakini sisi mnaenda show kufanya nini amuna macho tunaenda kuenjoy sasa nini wanekere yabeire igo nechi segi chiko koraki chiko muka abantu abana kitugwenete ko bakora abantu abana mbeyemo tubanje enchera bare tubaire ngora enchera bare ekere bakwiranana twabakani twabatebya gaki takwiranana abantu abanande barabu bakoigwa bagotumeka sense of feeling totaracha abantu aba egentonkere ne basa abantu aba bare emetino aba bare emetino batari koigwa emetino yekere batari koigwa umuntu narura aboriri swali naki na achire korobo mupira na mutigire nyomba urari rosie kire chabi na kingo korarende imotebi na ngigorere na achire korobo mupira imbabu atogo firi geteso mubirobo igo gotae mwari ase bakurara origio moto akekera mana pa na bago firi omubirobo firi na egentonge korteki egentongera gusonye kwarenga gutaete kumurangeri estimanera ori orari okobeka estima on off egero origererio nga nkorangeri gwakorteki kurangeri gware igo abantu abumo barende buya na baba bakorokunga abantu abane mbali banyore tax trend bakababo abande bakayiborubo abande bagayika bakarwara abantu ambatakeire ebintu biri bagotarira chinyimbo chiri cyabo chikuru special egere kere bagotara none rori amanyanga umuntu orinkanga kiare igamenyete no bare mabwo gotarora abantu ambaga neirie prayers ebintu biri bagosomera kiagera baramumba kunyara gosoma kiagera mbabwati amaiso bagotumeka prayers abantu ababaye given equal opportunities erinde banyare ko bagokora emeremo yabo abantu abababe 100 with total care yani babe ndwe na no kolendu kolenaki kolegoro mono onye no kunyoma banyome onye ne sukuru basome onye ne kanisa baeli baga basomye lesson barandie baende buna abantu bande mogo pakwa ni abantu bunabu mubarende abantu bande bakorokunga alipino gusema ni moko baruka musungu abantu abana bakoiboru buna igo nabantu abamba igo cyabarrabuya nanda abantu ababa mbanje tiri eri mbanje tyo mubaso bake mono igo batagete asomo gasota yom mubagorere chigopia nande moko bagorera chigopi black ekiagera kere bantu soma science black eko soft eat faster kole taliberera bwango mubagorere chigopi chire white ne chinde chiko bakonya omugasoto balia mubagorere ebirore bakubeka erinde banyare ko bakoigubuya nechigopia abantu ambaga neri chianga chire special muna chichaketi chiri chiko reflect yakero agweta omuntu orano omuntu nari mutwa abantu ambanje mbatage tobwanchani abantu ambatage tebaegwe ibaga ekera abande bakwegwa kende yonsi bagokora na barabu bakora umusani one narore naroko
toko chitwara arandi nere oro musungu buna iga nkomo nyanje teko morangiri na musungu onto ina ya munyamnyam yo ako oromo kisana ande ga chira asimuna bona achega angabona akona kobate how are you how ani awe koro musungu o entertain abantu to koruga api igago wo entertain bako yani anje teigo igo nabo banje te ebinto bune bigo abantu aba baigwa masikani yabo bairwe skuru nande mu bachaya kyagera abantu mbali batogete bakoira abantu aba bachiko baoni Tanzania naba na ose ibinto mbere bakurusiwa bire byengencho eso bugima bwa abantu bago chibakorera ibinto totaikomanya gosembaro gigose ningi igo mu basa koira abantu aba bakorerwo obonyama buno obwo bali gadi buna abantu bande bo mwerio tindu kuwanira old age singenje chinsa eke omwerio ekoro kunga physical handicaped abantu babwata bale mabona buna ncheiga abandi bali babwata chigwirichia bandi bali bagochira aba nambe yemo mbali bayibole tubo namba kabere mbarororo banyore accident bakanyara koba bakobaiga abantu abana kibagokorwa abantu abanyambe yemo banje nambende bainiforu bwase bintu bagokora onye mogokole gasi nabarabu bayi gasi bakoreki bakore moko barorera mabira munabono nkamba atagete kondorera mabira bagenda mugondo kolema bantiga isiko ande go bantiga isiko erongoli no ekebuyu eriye ngoli ariko bekwe ekwanse eke tono iga erongoli ebekire ege tono buye ichire nona konywenjara tekoli nchikoli endagera ngonjo kana isika mbulete ngana iga tindi gocha gokuma kibono nkoba narra liba chire mugondo bali meire na nganza ngateba ntete ono nchake okulegas nabusa buya kirase bagocha banyora nabusire kirase compound yera betekeregento sibeti bakebintu ngachankarra bantigire nkamaki etikinga agubona bantigire ngachegento kende ya kabere obukima minto tole 14 obukima bakuyore pesa nkarabuna mama kubete suguliri iko yabera ngatige gatogota kamanya kubumina egento karaginya saa tali nete ne chingu chiro bene simbe toka njengo toko mutego ramba ligere tubuna moko na kwega igansa ekina kingwa kinanya sambia mono nkarubu bukima nkamanya koleta chingeni ngayana nege kabu mugondo ngeimokeretia maino nkachingeni ngaye bitungo nkakaranga buya tibago cha kurumugondo ngo batena rekera ini ngai saba turagire obe urugire keni bagachikora onja kanyoro kima ngatibu nkanara iko ngachangansa gwatia bitu kelimo tata kaenda kuriyo montatio omote abekire gesirense nkateba chikuriyo monto sengenchaba muraba kali sikonje bwekendega konya narire muna bagwa kumote ogwakaanga kurwawa keigora keiga kerota eponya ungicha ngakero moto ulinse chidaika kama yako yuna chebingese kagocha kanyora na kurire liti na tanyore timondo ngobwati omoto yo ninje kwanyara abantu bayigire bansongere ngwakanga pa chingo go cyari nkange naliegas nkanara mugondo ogena mugondo na kolegasi nkanale binte binge ngati chikokoto diukina bako batebya ntupati finance ali go sababesa kugenda Uganda kwapi ngo baleta seito twali yamagena na kwaboyo twati chikokoto kabisa twanda Uganda twanda pathfinder stogo chia sabarwani twagodera barwani chibuku twakolemeremo baka yani twale gotebuna barwani moche basombo muchanga inche ndanga ine nenyange ngo somba bante gakitigera iko bacha basomba bakora nateba na igo nabasegetira nabo bakoleki bakolegas lakini bono gendo be kunyumba ngaye gore malete nde malete kana kole mara okanyora kwali marire wakula na kieko gera abantu bali babekire nyumba nambe yemo mbama etiko shosho raisi n'abantu namba kabere okanyora babwata marweira amangase chinda cyabo muna njekere na chietetika igo nanga naiga abasongo bagante ina obo omubero yo bwate ngo goitore
kanywa macha mangi na matunda okole gasi nyingo o reduce nka reduce rero nde buya bona bonko minyoka no ene kero bale goite bichule kaga ebirongo bagachikoteba nga tabi omwana oyo arwa tata akabakani motigo iyo ino mokongu ngaite ebirongo nane bagaita bine bona ngoro chole chinguru igonga Nyasaye ubekira abantu abensemo egere nabarabwo basoke nabarabu bakole emirimo buna abande erinde obonene bwa Nyasaye bakoleki bororekane na Nyasaye nyarekoba bakwimukira liguguru bono nkingo kolera igongo kora ngo tebaiga department yetu ayeretira nande togo chagocha next round abantu aba mbatage pechi cho cyabo kire special abantu aba mbatage tenchira yabere special egere bagweta bagende kanisa chicho chibeange nande chibe special abantu bakolire ntaoni buna bono narande tire shairi SDA Nairobi mbabwate nkarandi alieka kawangware narande tichusi mutienyo yoitete mbabwate chikanisa chiri muna pali nchema ne chinde chiri na chiri go chisko barabumba bwate bono abantu totaratinoka Nyamira na Kisi nturatinoka asa mangana disability nabomoroche nga erasigere temukitokire teigo lakini imomanye tinga ene gasi enene mwairu mokore nakia kogera tu abekirwe bagoteba nga setatif tukachatif babekira abantu babwata obolema ase department yeye egere department yeye einyorwe abantu ababarusi kunyomba abaru baletwe kanisa ono lyori nali gocha kwebisa nyomba gocha kubaikera nalenge yaya ubona obone bwa Nyasaye nakia kogera tu atebane tina morin tigatobeka namo tokonya n'abantu aba ekigurupu n'ekinyinge tobwata nerere ya Kakamega ngocha bangira guchika Kakamega kurandi nerere embu kwenda embu nerere guchi chinse chiri cha guchina kuruguru narongo cha tore twaendo igonga nemere motogo kora ni ya Nyasaye igonga abana ba Nyasaye inkinta getogokorera igonta getogokora kingotebaiga Nyasaye na atwanchete into twins obo molemaru obetole mariti obo monene obo moke twensi Nyasaye na akoreteki na atwanchete nande tomanye iga twensi pi aba waswahili wana aba kokoro bagoteba nga obale manga igoro bole aba mintombara bale marete barenge buya kurunse lakini bagaika igoro bagakoraki bakaremara abande mbarororo barenge baiboirebo igonga takuligereria omonto oseka omonto kapla mtu achakufa achaumbika igonga Nyasaye na atwanchete ntutwensi wono twensi pi igotole birema kemoika wono bunore igo egento gekongo kiasomo ukoria oria kera abantu ba ekera gwene tigwe abantu bagona komoboria maswali nakiwakora kwa gwena ingoko gweni oberesire nande mbali koigwa igo bandeta kona kobori ryoka bagachikobori abaibori bakandoka bagatebana kero kende tuise goteba nga Yesu omugweni ngoseri gutore kurwe sinagogi bagateba nto komanya muborie oino monto manene akabatebya oyo ngwenya Yesu nakyo kumoroka oyo no mubani bakamanya komategene guchi akaba nande bagachikomoboria agateba mwanchandire nje kimanye tenga ki igona arengo mouko bono na korreki na arorire na nje bono ntete ko baletera mangana yanga twensipi igo tuli meuko kemoika bona ayatago na kuligerio monto na gotenga ayane kerema omonto na gotebya ayane mouko omonto na gotebya ayane lichara omonto na goteyo mungina ngaye kene nkeyoroche ayembusa omugaka no monto na gotebya kene nkeyoroche motebi nche aya ni ntarora igomanye tenga Yesu ntolirie na rengo munyabibe bono na arorire kemoika haleluya amen.